Chef. Ayukuleko. Uphathe ukutya ukufana sokela phezulu. Ityalo ndikuphathele KFC nje. Nkoko. Itya. Nkoko. Xola lo. Nkoko. Ichithe inkomo. Sizingakazi uhlamba, xa umhlamba. Mbuzi. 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 Ubekhofu. Yesihlamba sihambe kaloku. Athine mpara nqobile yanqobe ngempara hlamba. Nanga sikhona. Sofa zakho. Zila. Zawukhupha. Ya, sihlamba sihambe. Ara le mazabanda kwasanele. Yamara. Ushushu. Abethu ufa. Awumandanga. Ayukuleka boy. Khuleka. Ndiboya ngoku. Ewe. Ayingobhuti wakho. Ewe. Ayandicela wethu. Uyangithela. Ugqibe before siyilogqiwa kutya. Phambili manje. Oku xa belizolala uyatshintsha impahla kodwa ngamhlanje. Nkoko.